Bon apremidi, Jackie Celestin Corentin. Ekout enn ti sega avan. Ok, bann kamarad, hang on a minute, please. Ok, bann kamarad. Ekout sa zoli sega la, ok? Kreol. Antouka, enn zoli sega, bann kamarad. Mo panse zot bien. Zot inn pas enn bon wikenn, hein? Mwa osi, mo'nn pas enn bon wikenn, mo'nn bien bizi, mo'nn bien fatige, mo'nn pas enn bon aniverser, mo'nn bien gate par tou lemonn. Mersi pou zot swe, zot kart, zot fler. Mintnan, mo kamarad finn avoy mwa enn mesaz, mo anvi share sa avek zot. Mo trouv sa bien interesan, hein. Publié il y a 15 heures par Fabrice Jolim. Réouverture des frontières. Voici comment venir à Maurice après le 1er octobre. Nous sommes à environ 20 jours du déclenchement de la deuxième phase de la réouverture des frontières qui porte sur l'organisation de vols depuis et vers certaines destinations. Pourtant, l'incompréhension plane toujours. Bon nombre de Mauriciens et expatriés veulent comprendre comment se fera cette deuxième phase. Élément de réponse. Qui pourra entrer à Maurice ? Tout le monde, mais la priorité sera accordée à ceux ayant la nationalité mauricienne, aux hommes ou aux femmes d'affaires, ainsi qu'aux touristes qui viennent pour de longs séjours. Comment venir ? Il y aura des vols organisés. Les voyageurs pourront réserver leurs billets en ligne. Toutefois, les prix des billets incluent celui de la mise en quarantaine dans l'un des 10 hôtels qui seront accrédités par le ministère de la Santé et celui du test PCR effectué dès l'arrivée à l'aéroport. Sous quelles conditions voyageront-ils ? Avant de prendre l'avion, chaque passager devra présenter un test PCR négatif qu'il aura subi 5 jours avant l'embarquement. Les tests devront être faits dans des institutions reconnues. Les passagers subiront un autre test de PCR à leur arrivée à l'aéroport, dans le laboratoire installé à cet effet. Ils devront passer les 14 jours suivant leur arrivée en quarantaine. Quelles sont les conditions de la mise en quarantaine ? La mise en quarantaine se fera dans des hôtels de deux à cinq étoiles. Elle coûtera entre 40 000 roupies et 50 000 roupies en moyenne par personne. Elle sera aux frais du voyageur. Nul ne pourra rester en quarantaine à son domicile ou dans le lieu de son choix. Oh mon Dieu. Qu'arrivera-t-il aux passagers testés positifs ? Ils seront admis à l'hôpital, l'unique centre de traitement des patients atteints de Covid-19. Un passager souffrant d'une maladie nécessitant une assistance médicale pourra être mis en quarantaine dans l'une des deux cliniques proposées, la clinique du Nord et le Wellkin Hospital. S'il est testé positif, il devra être admis en l'hôpital pour être traité à la fois pour le Covid-19 et pour sa maladie. Ah, mo mama. Bien difisil sa, mo kamarad. Bizin pans bien sa, Moris. Mintnan, mo panse pou bann Morisien ki si nou al promne Moris, nou ti bizin fer nou tes, ki tou pas bien, nou rantre, nou al kot nou fami 14 zour. Pa selman al dan lotel 14 zour, dan lasam ek mo mari ferme 14 zour. Se enn krim pou zot. E pey 50 000 roupi par personn, pa pou kapav al naze, ni al manze, ni al danse. Je reste chez moi, hein. Excusez-moi. C'est très dur. Amwin si nou gagn 14 zour, nou res kot nou fami, sa se tre bien, je peux le faire. Mintnan, enn lot zafer, enn dimoun finn ekrir Prime Minister, mo anvi share sa avek zot, hein. Dear Prime Minister of Mauritius, I won't be surprised if you, Pravind Kaka Jugnauth, comes on the MBC and says that you fully agree with what the Cardinal Piat said in his speech. I am pretty sure your advisors will tell you to say there is religious freedom in Mauritius. You are an idiot who just loves yourself and nothing else. And that's why your followers have blatantly deformed a worldwide quote, "I love my country, but I am ashamed of my government," and replaced the last words. In fact, they should have written, "I love myself, and thus I love my government." Incidentally, you, Pravind Jugnauth, appears to be like Al Capone or El Chapo, who always has clean hands. It is not from me, I'm reading what someone sent me. Just as a reminder, the Cardinal's carefully chosen words during his sermon yesterday evening ought to be sent shivers down your spine, despite your being the spineless brat we know you are. It was a beautiful homily, my friends. It was full of Holy Spirit, God's word. But I doubt it if he got the message. No. And if he did, that would be the place to stand up and say, "I hear your word, but I will try. I will try to do my best." Okay? Of the poignant themes addressed by the Cardinal, an apolitical and measured figure, I will highlight one theme, the drug traffic and obliquely involvement, tacit or otherwise, since the days of the Amsterdam Boys, all the way to dear Danny and others in this deadly trade. For the Cardinal to have pointed the finger at the illegal cargo which was allegedly on the Wakashio is of crucial significance, my friend. However, I must give you credit for one thing. You have managed to unite an entire population, all ethnicities confounded against you, a feat not achieved by any political leaders this country has ever had. Thanks to Bruno Lorette. He is a God sent, my friends. No one ever believes a word you say, even more so now, after the cacophony of lies and empty promises you muttered during your pathetic pre-recorded address to the nation a week or so ago. There is no need to repeat them today, as we all know what they are. Heads of state the world over are obsessed with their legacy and their place in history. Those of your ilk are normally remembered as a mere footnote. However, you are the exception of this rule of thumb. You will be remembered in history as the PM who actually, despite his best efforts to divide the Mauritian nation into race and caste, actually gave birth to the Mauritian nation. Disrespectfully yours. Oh my God, that is a beautiful letter, but I doubt it if you will understand. Anyway, now, mo pou koz kreol mintnan, hein. Samdi, mo'nn bien kontan, mo'nn bien priye pou Bruno Lorette e laprotestasion a Mahebourg, sete vreman bien. Tou inn pas dan lord, pa finn ena zoure ni lager, ok? Me mo'nn bien obzerv tou sa, mo bann kamarad. Mo'nn bien kontan seki pe pase, mo trouve, mo fer espere pou ena enn gran sanzman, hein, pou ena enn gran, gran sanzman. Anyway, mo bann kamarad, kan mo get lor Facebook e dan parlman, pa de respe. Li dir li pis ar zot. Me li pa kone, mo bann kamarad, ki li pre pou pis dan so kous limem. Kan li ti desann dan avion, bann kamarad, ki li ti dir? Li ti tret enn kominote ki finn vot pou li, li apel zot demon, li pou koup zot ledwa, li pis ar zot. Pa de respe pou ladverser politik. Li oubliye seki li finn dir. Samem so piti ki finn erit seki so papa inn fer. Li finn swiv so lexanp, ou konpran? Li finn swiv lexanp ki so papa finn fer. Mo kamarad, mo pou koz inpe dousman parski mo finn bizin ekrir kreol, parski kone bien difisil pou ekrir, pou lir. Mo bizin pratik ek mo mari, mo finn gagn kriye tou. Sa mo enn tipe an retar. Ena pasians ek mwa. Zot pou konpran mwa selman. Li pa konpran so tor. Akoz samem lekol politik ki li finn ale, pe amenn sa pei la an bankrout. E kouyonad li fer, li finn fer plis ki so papa. Zot pou kone kifer mo pou dir sa la. So piti miner, zame finn travay dan sa pei la, finn aste later 20 milion roupi. E zot, mo kamarad, kot sa pei la pe ale? Se linzistis sa. Anyway, lot minis la ki ti o pouvwar avan, avan Jugnauth, so profeser, zot pou agri ek mwa sa, so profeser ti Paul Bérenger, e nou tou kone ki li bon pou enn minis de finans. Me so zelev finn aprann pli vit ki li, parski li finn gard kas, kas, deviz par milion dan so lakaz. Ha, ha! E Sounouk, Sounouk, zot konn Sounouk? Inn bez li 12 valiz larzan ki li finn boure ek sa, li finn al dan Litali. Ha, ha! Dan lekol Jugnauth, ki finn aprann bitor, e lot la so lekol ki li finn aprann voler. Mo bann frer, pou sov Moris, bizin disan zenn. Zordi, sa lamars la ki finn arive de fwa, an out avek septam, Mahebourg, finn prouve ki tou Morisien finn plin avek sa bann minis la. Zot pa pe trouv, zot finn plin trouv sa bann figir la, mo bann kamarad. Parski kokin se enn limit. Kan ou get dan parlman Moris, mo kamarad, ki ou trouve? Zot tou ti bann avoka. E kouma zot kone? Bann avoka ki ete manter, voler. Vre manti, mo bann kamarad, manter, voler. Ok. Aster sa parti la inn lager pou vinn o pouvwar. Aster pena rol, pena plan pou lepep. Zot la zis o pouvwar, se tou, se tou. Se tou, mo bann kamarad, se tou. Enn konsey mo pou donn zot, mo bann kamarad. kan zot roul sa bann gran loto la, bel, bel loto, sofer pe kondir zot la, mo donn zot enn konsey. Bes zot vit. Respir sa ler la. Samem ler, mo bann kamarad, ki bann dimoun mizer pe respire, parey kouma zot. Mo finn bien obzerve, mo finn bien obzerv Jugnauth, mo finn ekout li koze, mo pa pe radote mwa, hein. Mo'nn ekout li koze so bann interview, mo finn swiv li bien. Dan legliz, mo finn ekout li, partou mo'nn swiv li. E seki mo pe trouve, mo kamarad, li fer zar li sourd, li fer zar li aveg, li fer zar ki li inosan. Toultan li dir li pa finn fote. Se tris, mo kamarad, se bien tris. Li pa pou aksepte so tor zame. Si li pa pou aksepte so tor zame, mo kamarad, pa pou ena sanzman. Mwa mo dir, pa pou ena sanzman. Li bizin aksepte so tor ki li finn fer. So far, li pa'nn dimann eskiz, li pa'nn dir ki li'nn fer betiz, li'nn dir kot mo'nn fote, li pa finn fote li. Me se enn joke of the year, mo kamarad, se enn joke sa. La seki mo kapav trouve, zis Bondie ki kapav azir sanz so leker dir la. Seki mo kapav dir zot. Lot zour, mo'nn gagn enn ti soz lor mo Facebook, enn ti mesaz about Melody, Melody, enn fam tre zanti ki vreman travay pou so kominote. Li rakonte li travay pou Steven Obeegadoo, li ti netway so kanpman, lera dan so kanpman, malpropte, pey li 200 roupi par zour. E ou la? Se lesklavaz sa. Lor la, li bizin tir sa kas la, partaz ek dimoun ki finn ede. Inn fer gagn dimoun pou netway so kanpman, met li dan lapropte, hein? Pa peye. Fam la bizin ena so kas pey dimoun. Mintnan, fam la ena so lakaz li. Alor ki li fer? Li al dormi ek sa bann squatters la anba latant. Li finn montre nou kouma sa bann la pe viv. 101 zour, bann la ankor pe dormi anba latant ek ti baba. Enn ladan so mari travay, gagn 300 roupi par zour. Mo bann kamarad, sa bann minis la, seki inn sign papie la pou kraz lakaz la, zot pena leker sa. Kouma zot kapav dormi aswar, zot kapav manze, bwar? Letan mo'nn get sa lor Facebook, kot sa bann la pe dormi anba latant. Lapli, soley, zot ladan, pena lizienn. Ti baba, ti baba. Deza enn zot kone finn mor, pa le revinn lor la, parski nou bien afekte ek sa. Mo panse, mo kamarad, sa bann minis la, ki zot pe fer? Zot kapav dormi aswar? Bann human being sa, ki'nn vote pou zot. Hein? Get ki betiz zot fer, li pa finn fote. Li inosan, ziska ster li inosan. Aye, mo bann kamarad. Kan li pou trouve ki vreman seki li'nn fer, li'nn mal fer? Dir mwa, mo kamarad, ki zour ki ler li pou trouve? Ki zour ki ler li pou trouve ki li finn mal fer? Li'nn fer larm dimoun lor li toulezour. Mwa, mo ti pou per, mo gagn karma, mwa, ou kone. Sa kalite bann la pe soufer, seki mo trouve la. Ay, mo dir zot, se domaz, mo bann kamarad, pena avion. Si ti ena avion la, mo dir zot, mo al Moris, mo al rod sa madam Melody la. Mo ale, mo al donn li enn koudmin. Mo ale, mo get sa bann ti zanfan la, epi mo konsol zot. Seki mo kapav fer, mo pou fer pou zot. Hein? Me zot, li dan Moris, zot dan bel, bel lakaz, bel, bel loto. Zot pena santiman pou sa bann dimoun ki pe, bann squatters la, hein? Ayo Zezi, samem Zezi ankoler, mo bann kamarad. Zezi bien ankoler ek nou. Hein? Anfin, bann kamarad, fode zot finn bien konpran mo langaz, parski mo finn bizin ekrir, pratike, mo gagn kriye tou ek mari. Hein? Antouka, mo bien koze, seki mo dir zot from my heart. Mo share things from my heart. Seki mo finn obzerve, hein? Je n'ai rien inventé, mes amis. Je n'ai rien inventé, quoi que ce soit, hein. Ce que j'ai vu e seki mo tande zot interview, hein? Alor mo partaz sa ek zot. Me mo krwar mo bizin ekrir Premie Minis la pou dir li, se pa zis ki nou bann touris, parski mo kone ena fami dan Moris, ki nou anvi vinn dan Moris enn tipe, ki pa sek ki nou bizin pey 100 000 roupi 14 zour dan karantenn, e zot, it's a rip-off, my friends. Nou ti bizin gagn enpe de konpasion, nou pe finn kit nou fami. Les nou res kot nou bann fami 14 zour. Mo pa mind res kot fami 14 zour. Nou kapav pas enpe letan ek zot. Apre 14 zour, mo fer jalsa. Ou konpran mwa? Me pou 100 000 roupi, mo kamarad, zot pe detrir lafami, a. Me zot, zot ek zot zanfan, zot lakaz, luxury, e finn aste terin pou zot zanfan miner ki pa'nn travay zame. Mo'nn tande sa dan news, mo kamarad. Sa mo pe tande, mo pe repet seki mo'nn tande. Mo pe komant sa avek zot. Avoy mwa enn ti comment. Seki nou kapav fer, mo kamarad, priye pou zot leker. Mo fort espere ki Per Laval kapav fer enn mirak, sanz so leker vreman. Li trouv so bann fot ki li finn fote, ki li aksepte ki li finn fer. Parski pa ti pou ena protestasion si gouvernman la ti bon, si tou ti dan lord, mo kamarad. Tou ti pou pas bien. Tou ti pou pas bien, mo bann kamarad. Antouka, ena pasians, mo bann kamarad. Priye boukou. Nek zis Bondie ki kapav tir zot dan sa bann bez la. Me sa fer mwa boukou lapenn, hein, kan mo trouv sa bann squatters la ankor pe dormi deor, hein. Bann ti baba sirtou, hein. Sa me fer lapenn, mezami. Se domaz mo pa kapav vini, hein. Mo ti ava ed seki mo, mo ti ava donn seki mo ena, hein. Kanmem pa boukou. Mo ti ava soulaz zot enn tipe, hein. E mo admir sa melodi la, hein. Kouma enn fam pe sakrifie li, hein. Li vann so legim pou li kapav ed sa bann squatters la, hein. Sa fam la, enn fam tire sapo ek li sa, mo kamarad. Enn fam ki ena vreman santiman pou lepov, hein. Me mo panse ke Jugnauth ek so bann minis la kapav sanz zot manier enpe. Ki mo panse ki Bruno Laurette pou fer kelke soz, hein, enpe lavansman pou lepei, sirtou pou lepov, mo bann kamarad. Ok? Ok, bann kamarad, mo kontan mo'nn share sa avek zot. Si zot finn mank mo lapriyer azordi, zot kapav al lor YouTube oubien al lor my Facebook page on Jackie Corentin. Antouka, nek lapriyer ki tenir nou. Mo panse biento ki mo gagn bon nouvel, zot leker va sanze enpe, hein. Okay, my friends, tomorrow I'll try to chat with you again. Enpe joke osi, fer zot ri enn tipe, hein. Ok, portez-vous bien. Merci de m'avoir écouté. And remember, Jesus loves you. Nou pans nou bann kamarad dan Moris, mem an Ostrali osi, nou ena nou ti problem. Me sa pa anpes nou pans zot, parski vreman zot dan boukou problem. Ena pena manze, pe dormi deor, mo bann kamarad. Sa ki fer mwa pli sagrin ankor, hein. Mari sagrin, hein. Ok, au revoir, take care, be not afraid, remember Jesus loves you, ok? And be patient, things will get better. E osi, pans bann dimoun ki worse off than us, you know. We are so blessed in Australia. We have food, we got clothes, we got warm bed, you know. Even though we're not free as we used to be, but still, we must count our blessing daily. Just go on Facebook and you see the people in Mauritius, how they are struggling, you know. It's so sad. Even here, we have homeless people here too, you know. It's around the world. But when it's in your country, you feel so sad, you know. And then remember that we are blessed here, you know. And Jesus loves us very much. Things will get better. I know there's so many of you who are going through grieving time, the loss of your partner or your child, you know, or maybe from COVID-19, you know, maybe financial difficulties, you know. We don't see our children like we used to, you know, we are like prisoners ourselves. But it's still, my friends, there's still the beauty. We can still smile and be happy compared to those who have nothing, you know. This is what keeps me going, make me strong and happy, you know. There is going to be better days ahead of us. Just what we need to do, my friends, is trust in the Lord and be patient and think Brothers and sisters in Mauritius, you know. Yes, yeah, very sad. Anyway, my friends, love you all. God bless you. I'll chat with you again tomorrow, okay? Send me a comment, all right? Bye bye.